Чаҕылхай сайыҥҥы күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн чэппиэр, ол эбэтэр эһиги күөх экраҥҥытыгар Эйгэ дьиэ кэргэн аналлаах биэриини көрө олороҕут. Ыытааччылар Мария, Ариан Свиновецтар. Киһи ис кыаҕын толору арыйарыгар, сайдарыгар, биллэн турар, чугас дьонун өйөбүлэ улахан суолталаах. Өскөтүн эйигин олоҕун аҥаара дьиэ кэргэнин өйүүр уонна өссө эйигин кытта тэҥҥэ сайдыыга дьулуһар, дьаныһар буоллаҕына, ситиһии, олохтон дуоһуйуу кэлэрэ саарбаҕа суох. Бүгүн биһиэхэ барытыгар бииргэ сылдьар олох устун үөрэ-көтө хардыылыыр Бессоновтар, саҥаны билэр дьулуһар, дьоҥҥо сүбэ-ама буолар Гороховтар уонна Уонна ураты кыахтары арыйар, сүүрүнэн дьарыктанар биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ-эпсиэхтэрэ. Онон эйгэ бүгүҥҥү таһаарыытын Арыллыы, дьаныар, сайдыы диэн ааттыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүҥҥү биэриибитин таптал туһунан ырыаннан саҕалыаххайыҥ. Көрсүҥ, Зоя, Георгий Бессоновтар. Баҕардар истэҥҥин соһуйуҥ, эбэттэр үөрэҥҥин долгуйуҥ, судургу тылларыттан күлүөҕүҥ, ол эрэн таптыырбын өйдүөҕүҥ. Билбэтэх эбиппин мин эрдэ таптал диэн хайдах тап түстэҕин олоҕуҥ аҥаара диэн биирдэ дьылҕаннан ыйдаран кэлэрин Баҕардар истэҥҥин соһуйуҥ эбэттэр үөрэҥҥин долгуйуҥ Судургу тылларыттан күлүөҕүҥ, ол эрэн таптыырбын өйдүөҕүҥ. Таптыыртан сүрэҕим сылайбат, эдэрдии эрчимнээх мин дууһам харыстаа бу истиҥ сыһыаны туохха да тэҥнэммэт күндүнү. Баҕардар истэҥҥин соһуйуоҥ, эбэтэр үөрэҥҥин долгуйуоҥ, Судургу тыллартан күрүөҕүн, ол эрэн таптыырбын өйдүөҕүн. Таптыырбын өйдүөҕүн, таптыырбын өйдүөҕүн. Махтанабын мин дьылҕабар, аттыбар эн баар буолбуккар, олоҕум суолун устун арыгыс буолан хансыбыккар. Дьэ, киирэҥҥит олорунуҥ, түҥкүндү көрөөччүлэрбит, дьэ, эһиги Баҕардар диэн ааттаах ырыаны Анастасия Соловьева тылыгар уонна дьүрүлүгэр Зоя уонна Георгий Бессоновтар толоруларыгар иһиттигит. Дьэ, үтүө күнүнэн, күндү ыалдьыттарбыт. Дьоттон бу хаһааҥҥыттан эһиги дьиэ кэргэнинэн ыллыгытый? Былырыын Ылла проекка Мария Сергеевна этии киллэрбитигэр үөрэ-көтө тутатына сөбүлэспиппит. Онно бу ырыабыт табыллыбытыгар сүрдээҕин астынабыт. Уонна иккиэн былырыын улахан сыанаҕа холонон көрдөхпүтчи. Ата ким бастаан дьэ бу ыллыырга баҕалаах курдук этэ эһигиттэн? Бастаан ыллыырга иһин биир тон ойоҕум Зоя баҕалаах этэ. Ыллыахха дии. Мин бэйэм дьиҥинэн бу диэн тэххэ улахан оннук айылаах ырыаһыт буолбутахпын. Мин били Мин ыллыыбын дии талаачым. Эрдэ лаабат этиҥ. Эрдэ лаабат этиҥ. Эрдэ ол хо улахан Студенны сыдьан игин. Студенны сыдьан барта ол били туох. Күлүүлээх ырыалар игин диир. Билээн игин. Дьэттон ааспыт сылга ыллаабыппыт диэтигит. Аха, дьэ чотугар эһиэхэ эһиги дьиэ кэргэҥҥэ арыллыы ыла диэн аттыыргыт буолуо. Дьэттон билсиһиэххэйиҥ, бэйэҕит хайа дойдуттан төрүттээххитий, тугунан дьарыктанаҕытый? Мин Хаҥалас улууһун иккис дьэппэн төрүттээхпин. Оскуолабын Покровскай школатыгар бастакы нүөмэрдээх оскуоланы бүтэрбитим. Онно 2002 сыллаахха ЯГУ-га физико-техническэй институту бүтэрбитим. Дьэ ол бүтэрэн бараммын студенныы сылдьаммын оттон Георгийдыын көрсөн, билсиһэн, билин икки сүрэхпитин холбоон өйдөһөн-төйдөһөн олоробут. Антон Георгий, төрүттээхини? Мин буллаҕына Кэбээйи улууһун Сиэгэн күөлүттэн төрүттээхпин. Онно оскуоланы бүтэрбитим. Икки бииргэ факультете русской филологии и национальной культуры үөрэххэ киирбитим. Бэйэм буллаҕына үөрэҕим туох учуутал, культуролог буолар. Онно үөрэнэ сылдьаммыт бу тапталлаах киһибин көрсөммүт бу дьоллонон үөрэн көтө олоробут. Ханна көрүстүгүтүй дьэ үөрэнэ сылдьаҥҥыт? Үөрэнэ сылдьан биһи активист бу Зоя Кулуура туох землячество өттүнэн Хаҥаластар землячестволарын өттүнэн тугунан студгордо иһигэр игин активист этэ. Онтон биһи буоллаҕына холур ити уолаттар була Лэгэнтэй, Шея уола, им хоту Федот Леха, инти Мекстер игин бааллар олаҕан онну биһи бар букулар. Бэйэлэр мен разговорный жанр ороктор кинерат үҥкүү өттүгэр ырыа өттүгэр ону бары манны бары аддукушта болмо холбоммут маннык туох бөлөх төлөммүппүт. Онон оннук холура ити ягуга оннук активистан нар выступайдаан, КВН-наан. Оннук дьоммут биирдэ Хаҥалас землячествотыгар тугунан бараары буолла. Так туох курдук. Бу диэн эттэххэ, сине курдук диэх. Холуура тип любовь с первого взгляда диэн бабыт. Итэҕэ бэппи итэҕэ. Миэхэ баар Бар. Аспы береги мени. Оннук холобура автобус кытытыгар турабын. Ону туох мизансценабытын оҥоро турабыт. Ону уолаттары кэпсиим матрица туһунан маннык миниатюра оҥоро турабыт. Онор холура бу ытарбыттан ыттаҕына бу маннык матрица курдук бу маннык барыхтааххын деп быттыгыным онто билиим була быт түөрк бит ровно ти курдук ровно хатыҥнар иги маннык дьэ били собо ыан эрэр дии курдук хатыҥнар тыллыбыттар гинте Онтон ара икки кыыс тахсан кэллэ. Кып кырыһыбай олох. Аалбыт сандаара сылдьар, ырааһынан ыта сылдьар олох. Ону кырдьык барыта олоҕун барыта бытаара аалбыт курдук. Әпте. Ону бу мандык гынан кырдык баттаан Ону мандык гынан баран бүттэ. Көрөн кэбистим. Уонна онно көрөн баран хайдах оннук булбут үтүлэ бэйэм оннук айылаах үрдээх кыбыстанньаҥ киһибин дьигинэн кыргыттары тэкэстэрбэр игин үрдээх кыбыстабын тыллым таккыбат. Онтон онно автобуска олорорун гостуруллаан кэлэн иһэн выступайдаан бүтэн үлэбитин оҥорон төттөрү кэлэн иһэн бииргэ айна кэлэр булбут ими. Дьонно тылым өһүллүү даҕай этэ. Дьэ. Аҕарбытым барта олох күлүүлээх буолан испитии. Олох. Тарбах тарбах көрдөрдүм көрдөрдүм олох Күлэһэйдир булаабыт мен оны олох туққа ыйына болтуробун булла. Бэбин оннук били представляете дедим булла. Онтон туораттан көрөдүк оннук иһи та. Ол ыйынан болтур. Интириэһинэй эбит. Кыбыстар этэ. Бассыы киинэ бастаан бэйэтэ буолбатах этэ. Табаарыстарын кытта барбыппыт. Үт буолан, бес буолан. Онтон иккистээн ыҥырарыгар үс буолан барбыппыт. Үстээн ыҥырарыгар иккиэн барбыппыт. Аччаан истигит. Хагалас уолаттарын көрдөһүөн буллар. Покровскайдар Федотов Леханы уонна Халуев Мишканы көрдөөмүн землячкатын Мишканы холобура билсэллэр киинэ аңырыр Оны только кинотеатрга миэхэ месте ураат бу манан хэптей. Оны табит да барым. Алгас умнан кебиһен онно олорунан кести. Туран биэрин. Оннук иккитэ үстэ оннук жыыппын. Таким дьоннорум аҕайаан испиттэр оттон. Ону бараларыгар били билет төлүүр буоламмын Дьэ, оннук билсиһэн, сүрэххитин холбоон ыал буоллугут, билин Дьокуускай куоракка олороҕут. Аха, оҕолоргут тустарынан кэссээҥ. Үс оҕолоохпут, улахаммыт билигин студент, Москва куоратыгар Московский педагогический государственный университет БАСЫ курсугар үөрэнэр, Институт международного образования, IT направлениетыгар. Улахан кыыспыт сэттис кылааһы бүтэрдэ. Кини дьарыктанара диэн билигин веб-дизайнынан дьарыктанар. Аныгы оҕолор компьютерга уруһуйдууллар дии. Онон кини творческий оҕус уруһуйдьут. Быйыл Саха чайга НПК-ҕа кыттан космостан дизайн оҥорбута. Кини дизайнын туһанан үлэҕэ ылан чайдар. Кини дизайнаабыт упаковкатын аты уже атылыы сылдьалларыттан биһи үөрэбит, оҕону поддержкалыылара эмиэ киһини мотивациялыыр. Онтон кыракый кыыспыт быйыл детсады бүтэрдэ. Быйыл бастакы кылаас буолабыт дьэ. Кыыспыт эмиэ творческай, уруһуйдуурун наһаа сөбүлүүр. Творческай соҕус дьоннор. Тугунан хайыырын. Пластилинынан чубайдык маннык ынырык тонкай гына оҥорор бардым. Аккуратно им байды оруону маннык холуора ити мультика көрбүт уруйу маннык холуора сирэйин оҥорор хайы. Эһэми үчүгэйдик оҥорон көрдөрөр bunна туох диирбэ. Төһө үөрэҕини маннык талааннаах кыстаах Өссө буоллаҕына били чысхаан оҥорбуттар этэ. Детсадка. Ону көрөр онно көрө-көрө маннык күлэр миэхэ. Ну тоҕо күлэрин билбэппин буоллаҕа дии. Паапаҕа майгынатабын диир. Ол чысхаанын көрө-көрө ону көрдөрдө, ону күл да күл буолар. Паапаҕа наһаа майгынныыр диир. Георгий ото билигин Үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлии сылдьаҕын. Көлүөнэ театрыгар бар бу 2006-га үөрэхпин бүтэрэн бараммын 2006-га үлэлии киирбитим. Оттон мин ол үөрэххэ үөрэнэ сылдьарын Алексей Прокопьевич Павлов студиятыгар үөрэммитим разговорный жанрга, онно театрга уже 2001 жылтан онно куруук Онно үлэлии сылдьаҕын. Экилдэргэ дьэ үөрэххэ бүтэрдэххинэ биһиэхэ кэлэр диэн хайабыт. Күн бүгүнүгэр үлэлии хамсыы. Күн бүгүҥҥэ үлэлии хамсыы сылдьаҕын. То айар киһи буоларын быһыытынан өрүүтүн иһин биир айаҥҥа сылдьаҕын, гастролга элбэхтэ сылдьаҕыт. Оттон манна бу улахан өйүүр тыыл баар буолан киһи үлэтэ таһаарыылаах буолара буолуо. Оннук баҕа холобура бу үс оҕону кытта өссө эбиитин бу үлэтин кытта холбоон оннук. Мин холобура ол гастролу барарбар ыйыйдаан Отунан соҕурууна. Ыйыйдаан ыдьаҕан ону хотон көрөр туолла. Садка диэн наада, онтон оскуолаҕа оҕотун дьаһайыан наада, онтон үлэтин баран үлэтигэр успейда тундук булла. Ол кини баа булун бу маннык этэҥҥэ үлэлээн хайдан. Ото Зояҕа дьэ эмиэ хайдаҕый дьиэ кэргэн дьэ ийэтэ иһин биир айар киһини өйдүүр, өйүүр дии. Оҕолор ото билин улааттахтара дии өссө. Оҕолор билин улаатан самостоятельнай буоллулар. Кыра кыыспытын ол таһабыт. Онно мин бэйэм эмиэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба эйгэтигэр үлэлээбитим уонтан тахха сыл буолла. Билигин сүрүн проекпыт сервис ОПД кварплатаны биир клигынан бары поставщиктарга төлүүр кыах биэрэр онлайн инструмены биһи иилээн саҕала үлэлии сылдьабыт. Эмиэ Георгий миигин эмиэ поддержкалыыр буоллаҕа дии бу холобура спорт өттүгэр хассарда туран дьарыктана бараргар бу ыллыырбытыгар да ичи эмиэ репетицияттан тахсар кыргыттары да көрсүөххэ репетициялыаххын наада онно үлэм да өттүтүгэр эмиэ общественнай өттүтүгэр үлэлиирбэр эмиэ Георгий поддержкалаан мотивацияланан үлэлии сылдьабын бэйэ-бэйэбитин поддержкалыы сылдьабыт. Оттон этээччилэр дии маннык айар киһи иһин биир бу артыыстар иҥин дии манна хайдара били халлааҥҥа көтө сылдьаллар майгыларыгар сигилилэригэр иһин биир биллэр иҥин диэн Георгий хайдаҕый оннук буолааччы да оннук буолан бөҕө бу туох творческай киһи туох атын уйулҕалаах чиллэр да били эмоциональный туохтар ону өйдүүбүн Холобура, кини миигин эмиэ өйдүүр. Мин олох атын сфераҕа үлэлиир буоллаҕым дии. Кини сферата эмиэ творческай. Ону бэйэбитин өйдөһөбүт, онно поддержкалаһан, оттон өйдөһөн-төйдөһөн олоробут. Ото дьиэ кэргэнинэн спордунан дьарыктанар эбиккит дии, иллэҥ кэмҥитигэр буолуо дии, сөбүлээн эһиги дьиэ кэргэн. Үһүс оҕолонон бараммыт спордунан иккиэн именно спортзалга тимиринэн дьарыктанарга үс сыллааҕыта хаҕалаабыта. Үс сыллааҕыта хаҕалаабыппыт. Аха, дьэ онно билбитим. Мин спорду олох били сэҥээрбэт этим буллаҕа дии, олох ол спортзалга бараллар иҥин өйдөөбөт этим. Онно билбитим дьэ киһи ынырыктык дисциплиналанар эбит, успейдаабат да дьыалатын успейдыыр буолар эбит, синньи биэрэр эбит. Уонна ону таһынан ону туохха марафоннарга сүүрүүнэн дьарыктанар буолбутум. Уонна үйэбэр былырыын 21 километры сүүрэммин бэйэбэр эмиэ туох Кыайыылаах. кыайыылаах курдук сананным. Оннаттан үлэм таһа спартакиада бөҕөтө тэрийэллэр. Ол онно эмиэ кыттаммын. Профсоюз. Миэстэ бөҕөтүн ылар буолум дьэ дьарыктанар онно туһалааҕын, үчүгэйин биллим. Ото бу спортка сыстаргытыгар көҕүлээччинэн кимий? Георгий эрдэттэн дьарыктанар этиҥ да спордунан? Мини били эрдэттэн диэн туох диэххэ били аа бүгүн дьарыктанамын диэбин дьарыктанамын наан таастынарым да он диэбит. Оннук курдук били туох дисциплината суох диэбит. Оттон ол Уже билимини дисциплиналаах уже бэйэни кырдьык көрүннөрү хайыннары туохха дьэ ол тэҥҥэ хаҕалаабыт. Биирдэ олоророн би кэстэн бараммыт дьарыктаныахха диэн буолбут. Ин били оҕолорбут улаатаннар хин ололоох курдук буолбут. Бириэмэ элбэх көстөр буолан дии. Бэйэтигэр тугу ууруон баҕарар ол иһин спортунан дьарыктаныахха диэн. Оттон Зоя ГТО норматын тутара дьытын да? ГТО норматын дьэ дьарыктанан бараммын сыл ахсын туттарабын. Золото. Ону өссө көрөбүн хэп результаттарбын хоох быһыл тупсарыктаахпын диэн олох эбии баар буолуохтаах. Эбии буолуохтаах, тупсарыктаахпын диэн дьарыктанабын. Георгий холонон көрбүтүн ГТО? Оо, холонон мин хаамы куттанарым диэн туох. Били маннык Гибкосин да? Гибкость. Кырдык төкөдүн. Олох. Пока кыллыба дуо. Оттон оҕолор хайдахтары дьэ спорка иһини кытта тэҥҥэ иһин сысталлар дуу эбэтэр ордук аҕаларын курдук айар ыйын эйгэҕэ? Орто кыспыт хайыр. Талаһыахча тоойдоха кини тугу бүдүрүбүт. Волейболлууру деген. Холура ти оҕолорбутун барат түгэр бороболан көрөбүт. Маннык гыныахтааххын эрэ бэйэт маннык булуохтааххын диэн. Кинилэр били тугу олоҕороллорун, тугу хөбүлүүллэрин көрө сатыыбыт. Ол ол тукуларыттан көрөммүт инники олохторугар туһанар курдук. Онно саамай үчүгэйэ диэн былырыын марафоҥҥа кыттыыппар оҕолорум кыргыттарым бэйэлэрэ миигин кытта сүүрсүбүттэрэ. Ол холобура миэхэ улахан кыайыы буолар хэп достижение. Уже саҕалаатахтара дии, онтон уолбут каникулугар кэлэ сылдьан сарсыарда били алта чааска туран миигин кытта сүүрсэ барсыбыта. Дьэ онно отчеттуур миэхэ бу хоторулааҕыта. Мин Озонтан спорт костюм хакаастаабытым, онно кроссовка, онно бу сүүрэ сылдьабын диэн Москваттан, паркаттан бу ыытары диэн уже биһиэхэ эмиэ улахан улахан көҕүлээһин булаа дии төрөппүккэ. Оҕолор оҕолор ытыкыдьы төрөппүттэрин көрөннөр тэҥҥэ. Оннук булаа дии. Оннук эмиэ били премьер курдук. Кэллэхпинэ онно эһиги кытта сүүрсүөм диир. Онон оҕолорго үчүгэй пример эбит. Онон спордунан дьарыктанан диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оттон маннык боппуруостаахпыт. Бессоновтар хайдах иллэҥ кэмгитин атаараҕытый? Оннуттан хайдах анньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Бии холобура ханньанарбыт диэн туох айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлээччибит. Билигин буллаҕына иллэҥбит оччоһук курдук пока тугу да улаханнык былааннаабаппыт. Улаханнык инник хынньалаҥ өттүгэр иин былааннырбытын эмиэ сөбүлээбэппит. Ыллыгыт турбут Табаарыстарбытын кытта эмискэччи барыта барыта спонтанно буллаҕына үчүгэй буолааччы. Спонтанно үчүгэй байдык оннук баран олорооччу хайааччыбыт. Киинэ көрө бараҕа. Хаста ыйыбыһа былааннаан иин булбакка. Үчүгэй байдык хайаан. Арый инник хынньалаҥ өттө спонтаннаһа үчүгэй. Ата бэйэн бултугун алтыгын көргө. Бэйэм бэйэм кадровай булту дэмэппин гынан баран таһын биир бултууна. Таан, кустаан. Уолгун дьаһдьаачыгын да? Уолбун дьаһдьар этим, онто кэнники киһим хидьилспа пулаабыт. Ата уонна кэнники туох булла. Хокуоммут даҕаны кытаатан киирэн барбыт. Били киһи ыарахаттардаах оҕус булаалла. Билигин холобура оннук хаабата киһи оҕотун тэҥҥэ дьаһдьан үөрэтии этэ булла. Ааннан хааннан өккө туттарга хайдах хайдах Сөп. Оттон өссө саҥаны тугурарта боробулахытын бараат холу спорду боробулаабыккыт, ырыаны ыллаан эмиэ боробулаабыккыт. Өссө туох эрэ саҥа маннык иэйии, туох эрэ саҥа арыллыы, эйгэ. Мин туох баҕаһаналахпыт. Мин булду бии. Пенсия таҕыстахпытына, усуйнан саһардахпытына маннык гыныах баран Домик на колесах ылан баран сири дойдуну маннык. Эрийэ Оҕуруунан. Барытынан. Хотунан. Ан дойдунан барытынан. Бу хаха иһигэр нуучча иһигэр туох иһиринэр манна барытынан лох. Көрбөтөххүн көрөн. Көрбөтөхпүтүн көрөн. Киһи холобура ити оҕолорбун эмиэ хайын хайыр идэлээхпит. Ити Владивостогунан, Байкалынан. Масынан. Оҕолорбутун бартын ылан бараммыт эмиэ оннук. Били оҕолорун эмиэ хайдар билэ. Оннук буолла. Уулу көрөр, дьону көрөр, туох ханна дойдуга туох хайдыыта буолары. Оҕолорбун кытта тэҥҥэ хайдаабыт. Те омук сирдэргэ оҕолорбутун дьээдьэбит тойдахха онно көрөннөр эмиэ хайдаллар кинилэр. Аҕастык бэйэлэрин тылларын хаҥарарга үөрэнэллэр, бэйэлэрин этиилэрин этэргэ үөрэнэллэр. Биир оҕолоро били хэбиэскэй оҕолоро барта бобууга үөрэнэ дьоннор олохпут. Олоро билигин тыл этэр Аһаҕас буоларга диye. Тыл этэрбэт даҕаны били токкуйду токкуйду сыһа хаҥарбата мин Олура оннук оннук буолбатын курдук кини сыһа хаҥардын даҕаны иһин биир хаҥарыахтаах. Дьоҕоно үөрэнэр. Бата Зояҕа хайдаҕый дьэ арыллыы сайдыы өттүтүгэр Арыллыы сайдыы өттүтүгэр оттон дьэ. Бу именно бу былырыыҥаттан особенно трансформация бөҕөтүн бара сылдьабын. Уонна киһи ону бэйэтигэр пробуйдаан билэр эбит. Навыктынан пробуйдаан билэҕин уонна дьэ хатыыбын сатанар эбит диэн өссө эмиэ эбии мотивацияланаҕын уонна эбии хаҥа проекттар эмиэ идея бөҕөтө бааллар. Олоххо киирдэхтэрин оттон көрүөхпүт көстөн иһиэ. Эбээн отон социальнай ситимҥэ эмиэ бэйэҥ көрөөччүлэрдээххин, диэн онтон туһалаах баҕайы бу элбэх туохтары устаҕын, иһитиннэриилэри даҕаны, бу дьиэ-уот даҕаны төлөбүр өттүтүгэр. Дии. Сахалыы азбука потребителя диэн бар. Сахалыы чочуйан таһарыахпын баҕарабын. Дьоҥҥо-сэргэҕэ диэн. Сэргэҕэ. Та бэйэбит тылбытынан кырдьык өйдөнөр даҕаны уонна дьоҥҥо тириэрдэр даҕаны улахан уустуга суоҕа буолуо дии. Аха, дьоттон бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар биһиги махтанабыт. Аха, бэйэҕит аха, кылгас соҕустук баҕар дьоҥҥутугар инаҕардаҕытын ытыаххытын сөп. Самаан сайын кэлбитинэн, ыһыахтарынан. Самаан сайын кэлбитинэн, үрүн тунах ыһыахтарынан дьоммутун-сэргэбитин эҕэрдэлиибит. Доруобай, чэгиэн, чэбдик буолун. Билэр дьоммутугар, табаастарбытыгар улахан эҕэрдэ, аймахтарбытыгар доруобай буолун. Күнтэн күн үөрүүлээх күҥҥүт элбии турдун. Наһаа үчүгэй. Дьэттэн эһиги ыал эмиэ үөрүүгүт-көтүүгүт өссө даҕаны үксүү турдун. Өрүүтүн бу курдук өссө даҕаны дьиэ кэргэҥҥэ элбэх арыйыылар, ситиһиилэр, атын эйгэлэр кэлэ олохсуйа турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэ хаалабыт. Дьэ доҕоттор, биһиги кылгас угуйук кэнтэн хайытар да көрсүөхпүт, онон ыраатыман. Биһигини бииргэ буолуҥ. Кылгас угуйук кэнтэн дьэ биһиги биэрибитин салҕыыбыт, дьиэ кэргэн аналлаах биэриини. Бастакы түһүмэх ыалдьыттара эппиттэрин курдук, дьэ спорт, физкультура киһини дисциплинэҕэ дьулуурдаах буоларга үөрэтэр диэн эттилэр. Онтон иккис түһүмэхпитигэр өссө күүстээх санаалаах, дьаныардаах дьон биһиэхэ кэлэн олороллор. Ол курдук бэс ыйын ахсыс күнүгэр Соҕуруу Африка Республикатыгар Камрад диэн сыл ахсын ыытыллар ультрамарафоҥҥа Саха сириттэн баран кыттыбыт, сүүрүүнү сөбүлүүр, сүүрүүнэн дьарыктанааччылар Ольга Винокурова уонна Баян Васильев ыалдьыттыыллар уонна кинилэр тренердара Россия спордун үтүөлээх маастара Татьяна Юрьевна Жиркова ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Чара хаһааҥҥыттан сүүрүүнэн дьарыктаммыккытый? Баһаалыста, Ольга, эйигиттэн саҕалыаххайын дии. Там мин бу сүүрүүнэн иккис икки сылтан кыратык икки сыл курдук дьарыктанным. Иккис сылым. Атынынан дьарыктанар этим, аны бу икки сыл буолла Татьяна Юрьевна кэлэн дьарыктанан хаҕалаабытым сүүрүү. Атыннан диэн спорт атын көрүҥүнэ. Туох туох туризм уонна альпинизм эттэ. Онтон бу билигин сүүрүнэн дьарыктанабын. Хайдах кэлбиккиний, тоҕо кэлбиккиний? Ким эрэ көҕүлээтэ дуу, сүүрүүгэ? Тон кыра кыыһым кинини кытта элбэх бириэмэни бииргэ ыытаарыбын. Татьяна Юрьевнаҕа илдьэ кэлбитим кинини. Онтон биир ый курдук сылдьам диэн анаабытым. Кыыһым бааны сөбүлээспитэ. Онно алта саата дии. Оскуола киирэлик этэ. Онно бэйэ-бэйэлэрин кытта Татьяна Юрьевналыын наһаа үчүгэйдик уопсай тыл булбуттара. Онно оннук иккиэн сылдьан хаҕалаабыппыт. Онно билигин даҕаны сылдьабыт. Кыра кыыһым эмиэ сүүрэр, билигин США барбыта, ону миин кытта эмиэ бу Татьяна Юрьевнаҕа Очо оҕон көҕүлээн тиийбит курдук Оннук диэххэ сөп аһаа. Наһаа үчүгэй дии. Татьяна Юрьевнаны биһи билэбит, биһиги оттон Сахабыт Республиката бүттүүн билэр буллаа дии, биһиги киэн туттар киһибит. Онон бу эйиҥ өссө билсиэхпит сөп, оттон сиһилии кэпсэтиэхпит Баян Винокуров. Эй, Васильев, аха. Баһаалыста бэйэн тускунан билиһиннэр, хантан төрүттээхиний? Мин Сунтаар районугар төрөөбүтүм. Так төрдүм төбөм өбүгэлэрим Сэбээн көллөр. Эбээй улууһа. Эбээйи. Уонна биир өттүттэн Ойууһут диэн Ленскэй район буолар уккута. Тото хүрүнэн хаҕалаабытым 2015 сылга Онно бастакы тренерим олох сүүрүгэ сыһы ото биллэр хаха хире барт билэрэ буолу Контоев Степан Степанович инструктор аҕалара сүүрэр сүүрэрбин көрөн кини аан бастаан дьарыктаан аҕалаабыта. Биир сыл кэриҥэ дьарыктаабыта онтон чолларыйа сылдьыбытым онтон Татьяна Юрьевнаҕа 2022 сыл бүтэһигэр кэлбитим. Уосайа оччону уонча сыл сүүрдүннэ. Ол быыһыгар атахпын травмалаан 9 сыл спорду быраҕа сылдьыбыт. Тохтууһуруттан диэн. Любительскайга көстөҕүм дии. Татьяна Юрьевна, хайдах кытынылар тиийэн ЮАР-га дьара Комрад диэҥҥэ? Ата Комрад диэн күрэхтэһии сөп. Южная Африка улахан былыргы урукку 100 сылын туолар 2027 сылга. Ол иһин улахан значениелаах ити именно Южная Африка улахан значениелаах күрэхтэһии кинилэргэ. Ити кэпсээбиттэрин курдук туох диэн буолар. Самай биир улахан туох мировой уровеньҥа уотах мировой уровеньҥа кини самый престижный сверхмарафон мира диэн буолар. Масштабынан, организациятынан улахан масштабтаах күрэхтэһии. Бэйэн эмиэ кытта сылдьыбытын? Мин бэйэм кытта сылдьыбытым 2003 сылга саҕалаабытым уонна 2009 сылга Алта сыл. Алта сылы быһа сүүрбүтүм аха. То ол быһыгар үһүс миэстэҕэ тан түспэт этим. А так аамай сүдү күлбүтүм 2005 сыллаахха. Бу хаартыскаларын көрөбүт. 2005 сыллаахха кыйбытым. Ол онно оттон хаамай пикпар сылдьар бириэмэм этэ. Ол онно оттон саамай аҕа сылын туолбутанна. Юбилейный сыл этэ. Ол онно ол сылга буоллаҕына мин за последние годы аҕа сыл иһигэр второе самое лучшее время көрдөрбүтүм. Сылга, улахан юбилейный сылга. Ол иһин Южная Африка тиийдэхпинэ миигин герой. Атын Комраһы кыйбыт дьоннор бары герой курдуктар кинилэргэ. Оннук буолла Кинилэргэ улахан бырааһынньык, улахан значениелаах. Ол ол күрэхтэһиини кыайбыт дьоннор, кыайбыт дьоннор, участвуйдаабыт дьоннор улахан туох. Атын билиилээх дьоҥҥо киирсэллэр кинилэр дойдуларыгар. Онно Стена Слава диэн баар. Ол онно баана Стена Слава диэҥҥэ кыайбыт били баһаамай биллэр чемпионнар ааттара хуоллара барыта курдук табличка курдук баар. Суруллан турар. Аха, онно биһи Татьяна Юрьевна бутун хаамай бастакыга баар аата хуола. Ону билэллэр. Хүрбүт дьоннор букалары билэллэр онно. Онно ити били нууччалар эн онно олороллор эбит. Биһини шубаатык Олег диэн киһи көрсүбүтэ. Уон ол таһылы быһа Россияттан кэлбит били спортсменнары көрсөр. Ону Татьяна Юрьевна Жирковаҕа дьарыктанаҕыт диэн истэн баран, дьарыктанарбытын истэн баран астыммыт аҕай. Онно оо биһиэхэ манна биллэр олох чемпион диэн. Кып-кыра бөлөн хаха дьүөтэ кэлэн үүрбүттэн аҕай этэ. Уопсайынан кэлбит спортсменнар бары Татьяна Юрьевна рекордун билэллэр этэ. Это Россияттан кэлбиттэр. Оннук буолла дии. Оттон мин бу воспитанниктарым эмискэ баайытык мин профессиональная группалаахпын, профессионально дьарыктыыр оҕолордоохпун. Центр спортивной подготовки Республики Саха Якутии сборных команд буолла дии. Ону ону тэҥинэн мин өссө туохха нэһилиэнньэҕэ эмиэ оздоровлениенан занимайся гынабын уонна любителлэрдаахпын, которые вот билиҥҥи билигин уопсайынан сүүрүө дьэ хайын хайынна барда массово хайынна ол иһин онно кэлэр эмиэ любитель группалардаахпын. Ол онно бу байаннаах соһуттахтара дии биһи оннук күрэхтэһиэ барыахпытын баҕарабыт диэн. Бэйэлэрэ баҕаларын билэллэр. Эмискэ баайытык хаан баһаармыппыт биһи. Мин ноябрьга. Аха чэ аҕыйах ыйынан бу аха сыл аҥаара дьарыктаналлар дьарыктаналлар. Онно он иккиэн эмиэ бэйэлэрэ эмиэ туспа туох дьоннор. Бу олох азарттаах бэйэтэ наар экстрими көрдүү сылдьар. Дьулуһан туран диэ. Даже я не удивилась. Баян эмиэ оттон адьахай фанат фанаттыы дьэ сүүрүнэн онон эмиэ барабын диэн турбута ол иһин оттон үөрүүнэн буолла дьэ. Отон ким Татаринова эмиэ сүүрэ дьута дии? Сүүрбүтэн дии? Татаринова мин группам буолбатаха. Сүүрэн. Сахалартан үс киһи. Это кини профессиональный спортсмен. Оннук буолла дии. Именно любителлэрим бараннар. Сүүрэннэр наһаа сүүрдүк сүүрдүлэр. Олох ити серебряный медаль ыллылар фиништарыгар. Уонна хас киһиттэн кэпсээрин эрэ хас хас киһи кыттыбытыттан хас миэстэ булбуккутун уопсай туохха. Ото аҕыһуон дойду кыттыбыт этэ. Ото плюс-минус хүрбекке тыһыынча кэриҥэ киһи, онтон 2876 диэбиттэр быһалаа этэ, фиништаабатах этэ. Онтон миэнэ ну бастакы олохпор бастакы ультрамарафоном онон ара научалар соһуйаллар. Первый, ну, якут не ищет легких путей дойду. Сразу бастакы ультрам, онно току умраһыталлың диэн. Тыһыынча 700 чөһүүр баха сыра кэлбит этэ. Ол иһин ити Билл Роуэн аатынан серебряный ободоктаах медаль биэрбиттэрэ. Комрас бэйэтэ туһунан традициялаах эбит, быраабылалаах эбит, ол иһин ити медаллэрэ хас чааһынан кэлбиккинэн биэрэллэр. Сөп, сөп. Сөп. Оттон видеота көрүөххэйин Ольга сүүрэ сүүрүөр кэм устубутун. Бу тренировочнай процесстара ол били ультра хаҕаланыан иннинэ бэлэмнэнии. Аха, мээнээх пробежка курдук үүрбүппүт. Олохтоохтор үүрэ сылдьаллар. Атах ыынньах. Онну кэбиэччикинзик. Ой, таххана Комрад, ити биһиэхэ тохсус май курдук, как 9 мая диэн, Онно адьахай престижный, ону Хас биирдии ити иннэ олорор киһи сүүрүөн баҕарар, огома били кроссовкайын хатаан ылыммаппыллаайы. Ол иһиттэ ити хайдах баар. Бу уже сүүрэн иһэбин. Ыһыы-хаһыы бөҕө ити ныр күчөй болельщиктар. Тоҕуһун километры быһа бу маннык. Аха, мороженое бу аралдьытым этэ. Эйэхэ ыалдьаллар, тэбистэҥэ хаһытыллар, да. Сэниэ беллер буолла. Тон хастаах киһи сүүрэн иһэр. Син элбэх. Финишка тиийбитэ дуу, түмүктээбитэ буолуо? Оо, билбэппин. Синэн ааспытым диэн. Элбэхтэр буолла. Лимиппит 12 час. Лимит 12 час. 12 час лимит. 12 чааһынан аҕай хардыынан тиийбэтэххинэ туохпун сабан кэһэллэр. Хаамар ин дьоннор бааллар эбит Иннэнэн хаамыха хэпту? А? Иннэнэн хааман лыхан. Хаамыха хэп гынан баран биһи баяннан бидде да тохтообокко Үрүннэн Уже түүн буолбут. Бу хас бу хастар Хастар Аха, банна биле хаңарабын де рассвет над Африкой ден. 5 частан старттылар. Ши баты ката устубуккун, кини көрөр ческе тигистибит. Ачугайта. Ити хаамай хагаланы та хаамай ото олохпор инник барыттан мен үөрөбүн ити түген. Ой тахханаман хинниге спа улусса. Онно где-то түөт аҥаар чааска билебаннык Комрадс гимна тыһыр музыката. Онно бастаан биир киһи били микрофон араахатыллыыр быһылаах. Онно бу хүрбэттэн тахха тыһыынча киһи сипсине сааманнык турар бади. Иманнык муора билебаннык долгунун курдук. Онтон барыта ынырык улахан билеманнык бу хүрбэкке тыһыынча киһи барыта ыллаан киирэн барар ол гимны. Онтон били бөтүүк кукарику диир. И маннык one, тоҕус, аҕыс диэн английскайда аан киирэн бараллар. Но бу хүрбэкки тыһыынча киһи барыта бииргэ ону хайыыр бади хаҥарар. Астык баай. Киһи этэ тардар маннык Вай, мен манна турар. Барын это ду? Барабын. Барабыт телор олар. Оннуга. Бу сылга четный, нечетный даталарга икки көрүҥ баар Комрас трассата биир ол гынан икки биһиэнэ буоллаҕына даун даун ап диэн үөһээ тахсыы диэн уонна ран ап ран даун диэн аллараа түһүү нечетнайдарга түһүү буолар үрбэй биэс сылга кэлэргэ тахсыы эмиэ ол уже провинция Квазазулу Натал диэн туоҕунан Квазулу Натал диэн Индийский океан Байын оттон эйиэхэ дьэ сүүрүү тугу биэрэрий? Эн олоххор төһө улахан оруолу оонньууруй? Ото бастакытынан медицинскэй өттүнэн диэбин киһи доруобуйата хаана хамсаан тупсарго психологически даҕаны физически даҕаны хайдаҕын Ото образ жизни диэн нуучалыы эттэхпинэ. Ото баннык Ханна? Өссө бу комракка баран этэ да? Эһил барабын. Барабын. Да бу тренердаах дьарыктанар дьайыха тугу биэрэри? О, тренер бар улахан махтал, хаһан да оннук тренергэ түбэһиликпин барыта грамотно хайдах тренергэ түбэһэргиттэн ол травмаҥ, ситиһииҥ, ото барыта тренер үлэтэ бу. Хайдах грамотно дьарыктыырынан. Холобура, кини кэлэммин мин ити ото барда туохха бириэмэ буолан. Манна биһиэхэ эҕэрдэ кэлбит байамҥа эҕэрдэ Сэбээн Күөлтэн өссө да кыайыы кэлэ турдун диэбиттэр. Биир дойдулаахтарыҥ ыппыттар Ольга хантан сылдьара диэбиттэр өссө. Мин Өймөкөөнтөн сылдьабын. Үчүгэй диэн кыра нэһилиэк. Онно улааппытым, оскуолабын бүтэрбитим. Хайа оҕотунабын диэххэ. Өссө Өймөкөөн хайаларыгар экстрими бастан таһалатаан буолла. Ким билэр? Альпинизмнан дьарыктанар эбиккин дьэ. Кыратык. Онон манан диэн. Хайалар Ханна да ыйбыккын кэпсээн. Непалга сылдьыбытым, Кавказка сылдьыбытым. Киргизияҕа сылдьыбытым. Оо, элбэх Бу илгэ манна наһаа үчүгэй түгэн этэ, һэ. Бу картаҕа ити маннык хаха иһириттэн сылдьабын диэн маннык флажок. Бэлиэ хааллараҕын. Аһаа, наһаа үчүгэй этэ. Бастакынан эн эбит да? Бу Муома хайалара былырыын. Э. Хатыы биһи маннык үстэн тахха километр бу маннык отучча киилэлээх рюкзагы хүгэн бара сылдьар. Бу Киргизия Пик Ленина бара сылдьыбытым. Итинник сылдьаммын вот Татьяна Юрьевна кэлэммин билигин сүүрэ сылдьабын. Ага махайларбын иһин биир умнубаппын. Татьяна Юрьевна, эйиэхэ мен маннык туох ыйытыы кэлбит. Любительскай бег оҕону ханна илдьиэхпин сөбүй диэбиттэр. Оздоровительный. Оздоровительный. Оздоровительный диэн буолар оҕо. Аха. Оттон мин хаста программалаахпын. Это любительский бег, оздоровление детей, молодежи диэн баар. Оттон Мама и ребенок. Мам, мама, родители, ребенок диэн программалаахпын. Дьоннорун кытта кэлэннэр сүүрэллэр. Уонна здоровая ду счастливое долголетие диэн баар. Курдук приблизительно программалардаахпын. Онтон Манта куораттан холобур ыйпыттар быһалаах Любой любой оздоровлениены, любой сүүрүүнү профессиональный да буолун бартын ытабын. Ханна сыыспыга тиэллэр да чана эйин кытта көрсөдөрө? Ото кыһын сыыспыга базаланабыт, онтон сайын стадион. Стадион Туймаада. Стадион. Ольга кыһын билин хастаай дьарытынар дедин де? Кыһым билигин аҕыс саастаах, былырыын буоллаҕына туохха Контоева Вера Ивановнаҕа барбыта. Татьяна Юрьевналыын как раз кэпсэтэн баран кырата эбэт, ол иһин дьэ США-ҕа бардын диэн билигин вот Вера Ивановнаҕа сылдьар. Ээ бу сылдьар дии. Аха, быйыл Казаньҥа сүүрбүтэ. Бу сылдьар кып-кыра сылдьан ити. Наһаа үчүгэй дии. Ото бу ситиһии, кыайыы биллэн туран киһи улаханнык дьаныһан, дьулуһан турдаҕына кэлэр, элбэх дьарыктан диэххэ. Онтон ол эрэн ото киһи майгытыгар сигилитигэр хим биир баар буолуохтааҕа буолуо бу маннык майгы сигили. Хайдаҕый дьэ? Эһэ хайда сыаналыыгытый? Эбэтэр баҕалаах киһи майгытын сигилитин тумнан да туран дьаныстаҕына, дьарыктаннаҕына маннык кыайыы хоту кэлэр дуу? Татьяна Юрьевна. Оттон спорт үчүгэй эрэ качестволары биэрэр буоллаа дии. Во-первых, туох буоллаа дии. Туох дииллэрий? Доруобуйан эт-хаан өттүнэн сайдар. Ол, ол биир бастыҥ туох буоллаа дии. То уонна, конечно, туох диэн баар буолар буолар. Бэрээдэк баар буолар, особенно оҕолору оҕо саастан аҕалаатахтарына бэрээдэк, организованность, бириэмэҕин аттара үөрэнэҕин, дьыалаҕын сыалгын ситиһэ үөрэнэҕин, элбэх качество буолар. Киһи бара турун сөп. Бара турун сөп. Манна биһиэхэ эмиэ эҕэрдэ кэлбит. Оля Винокуроваҕа Анаабыр Сааскылааҕыттан эҕэрдэ диэбиттэр, да диэбиттэр, үчүгэй дии баттаабыттар. Ой, Сөп. Онтон хассардаайы сүрэбит биһи миэхэп. Оннуттан Татьяна Юрьевна мен сүүрэ сылдьарын көрөөччүбүт. Оннуттан хайдара хайдара любительскай дьарыкка ми хайдара барыахпын бағалаах бағаран кэлэр туох кэлэн ааһар эн туох маннык аураҕар эргэҕэр хэп. Оннуттан бу кыдьык даҕаны бу хоруйбуттарын курдук эдэр оҕолор холобур маннык баҕалаахтар улуустаах көрсөн бараннар мин эһигини кытта сүүрэбин да хайааттарына холобур эһиги тиэр көҥүл биэрэҕит туу элэбэтэр маннык сыымайдаан маннык көрөҥҥүт ылаҕыт ту дьарыкка дьарыкка а дьарыкка да аха холобур Хоо, ити эппитим курдук программа хаста программалаах булаам. Дьэ, бастаан оздоровительнай курдук киирэллэр. Онно киниэхэ сөптөөх нагрузканы биэрэбин мин. Э, именно программа. Даже хүрбэтэх да киһи кэлэр, ону постепенно, постепенно. Холора ким эрэ просто сүүрэ кэллим диир, ким эрэ ырыахпын баҕарабын диир, ким эрэ ханна эрэ сүүрүөхпүн баҕарабын диир. Дьон-дьон баҕататын диир. Тус-туһунан барыта ырааһынай, ырааһынай баҕалаах дьоннор кэлэллэр. Наһаа үчүгэй дии. Онон Татьяна Юрьевна кэллэххитинэ холу программаҕа сөп түбэстэххитинэ онно дьарыктаныаххытын сөп. Уонна өссө үчүгэй дьарыктаннатаххына бу курдук марафоҥҥа тиийэн эмиэ кыттыахха сөп. Любой күрэхтэһиигэ. Олус үчүгэй, хадары киһи көрөн хүргэтэ көтөҕүллэр, бу кырдьык баҕалаах, дьулуурдаах, дьаныардаах дьон хайдах курдук элбэҕи элбэх дьарыктан таҕыстаҕа дии. Итини бартын кыайан хотон, тиийэн бу курдук улахан марафоҥҥа кыттыбыккытын көрөн киһи кырдьык киэҥ туттар. Өссө да ситиһиилэр кэлиэхтэрэ буоллаҕа. Оннук буоллаа дии. Махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар, өссө даҕаны элбэх ситиһиилэр эһини кытта тэҥҥэ сырыттыннар. Махтал. Күндү көрөөччүлэр кылгас улуйук кэнтэн көрсөхпүт. Кылгас. Кылгас угуйук кэннэ биэрибитин түмүктүүр үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Дьэ ол курдук киһи дьэ бэйэтин хас сааһыгар диэри көрдөнөрүй, уларыйыыга хайдах кэлэрий уонна кини быһаарыныытын дьиэ кэргэнэ хайдах ылынарый? Бүгүн, бүгүн бу туһунан биһиги үһүс түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Түөрт оҕолоох Гороховтар биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук Любовь уонна Михаил Гороховтар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Тут бастан туран билсиһиттэн саҕалыаххайын кэпсэтиибитин. Хайа дойдуттан төрүттээххитий, туох идэлээххитий? Любовь, баһаалыста. Мин Тааттаттан төрүттээхпин. Талыы талба Таатта кыыһабын. Онно тохсус кылааска диэри олорбутум. Онно онно бүттэ. Билин корокко олоробут. Антон, Михаил? Ата мен төрөөбүт сирим Верхоянскай болар. Үөһээ Дьааҥы. Аҕам онтон төрүттээх. Ийэм Хаҥалас. Кыра дьон бастакы биир ааспар диэри көһөн кэлбиппит Хаҥаласка. Хаҥаласка улааппытым, Покровскай куоракка Десаты бүтэрбитим, оскуоланы онно онно же бүтэрбитим. Үөрэхпэр кириэхпэр диэри онно олорбутум. Дьэ, Гороховтар хаһан көрсөн бу ыал буолбуккутуй? Ата бастык көссүүбүттэн 2000 сыллаахха көссүүппүт. Уже Москва куоракка үөрэнээдден. Люба бу Москваҕа үөрэнээдьибитэ, мин студенный дьон мин Рига үөрэнээдьибитим. Онно ааһан иһэн Москванан ааһан Дьокуускайга кэлэн иһэммин көрсүүппүт. Онно көрсөммүт бэйэбитин очо хайаабатахпыт. Көрсөн аастыгыт. Көрсөн, ото били бииргэ сылдьыбыппыт, табаарыстарбытын кытта онно бэйэбитин наһаа аахайбатахпыт, бэйэбитигэр. Онтон уже 2002 сыллаахха мин Москваҕа үөрэххэ кэлбитим. Магистратураҕа Магистратураҕа киирбитим. Онно, онно уже билсиппит, бэйэбитин кытта чугастык. Онно уже көрөмүн, табаарыстарбын карточкаҕа бастаан көрөмүн. Бу тоҕо үчүгэй кыыһа баар диэн табаарыстарга. Бу Люба дииллэр. Эрдэ билсибиккин өйдөөбөккүн эбит да? Ону, онно хыдьыыппын өйдүүбүн, только кини буоларын хадда эрэ көрбөтөхпүн. Уларыйан хаалбыт да? Уларыйан хаалбыт. Тупсубут үһүнэ. Туох диэбиттэр? Табаарыстара миэхэ этэллэр, бу Миша диэн үчүгэй уол баар диэбиттэрэ. Биир эйгэҕэ сылдьабыт. Республиканский колледж бүтэрбитим. Онно кини табаарыстара бартан таһыдьаллар ону миэхэ этэллэр. Бу Миша уон ынахтаах, тэлгэлээх Аны кини рекламалыыллар миэхэ аны. Туохтаах уола буоллаай диибин булаа диэ. Онтон көрбүтүм урукку билсибит эппит. Билсэн, ну, онно алтыспатахпыт, тоҕо диэтэххэ хадара атын хоҕус эйгэ этибит. Бэйэбит бэлэмэ суох, биле оҕо баайа. Көрүнэр этигини? Мин нефть университет нефти и газа Губкины бүтэрбитим. Онтон кини били биир аҕыйах күн кэлэһэр таадииригаттан аны биир мероприятие бараһы дьииппит ону эдэрбит бэт болон онно туох бэйэбитин тирһэргээбэтэхпит. Маннык били туох коннекта не было мочь. Интерестээх ыттахпыт. Одна интерестээх. Онтон дьэ хайдах билсистигит Михаил? Онтон ол уже табаарыстарбар этэр буллаан барын билсиэххэ наада диэбин. Кини общагатыгар бараммыт. Дьонно чугастык Кэпсэппитэ буоламмыт тиийбиппит. Онно уже билсиэн уже алтыһар буолбут. Онтон румалааһынын хаххаһын ханна оҥордугутуй? Онтон уже 2003 сыллаахха манна Дьокуускайга кэлэммит. Оҥорбуппут. Үөрэнэн бүтэн. Ох үөрэнэн бүтэ илик этибит. Сада студеннар этибит. Биир курс хаалбыт эбит эрбит экемит. Маннык оҕолорбут дии. Но но уже 2003 сыллаахха бастакы оҕобуттарыр. Олен Люба манна Дьокуускайга хаалан манна хаалбыта мин үөрэхпин бүтэрэ барбытым биир сыл. Олен кыратык туспа олорбуппут. Биир сыл мин үөрэммитим, онтон эһиил сылыгар Люба же барбыта үөрэнэ. Үчүгэй байтовти. Шарик. Реген. Шараитка барабай болулар этэ. Миэхэ Мишаны көрсөрбөр маннык этэ. Ийэм баллаҕына үһүс отон үөрэххэ киирбэр опсанан үөрэхин бүтэрэн хайаан баран уолу көрсөҥҥүн сыһанна оҥороор диэбитэ. Аны мин хөп принято диэбитим уонна баллаан сылдьыбытым үөрэнэбин. Наар үөрэнэбит, үөрэхпит туох күстээх, иин олох элбэх баай дьиэҕэ бэрэллэр. Онтон балаана үһүс курс кэнтэн дьиэбэр кэлэһэриттим. Аны була ийэм ыйытар, хайа уоллааххын да диир. Ханнык уол? Аты үөрэнээр диэбитим батта диибин. Аны була хайа хайдах буолун билин бүтэрэн кэлиэҕин ким да суох буолу. Бары кэргэннээх буолуохтара диир. А хөп диибин. Онтон барабын сентябрьга үөрэхпэр онно сразу Мишаны көрсөбүн. Онно тут же сразу били мин бэйэм. запростаах диидам диэбэттэ дии сыһыанна. Эрдэ чоҕуна ийэн көҥүл биэрбэккэ сылдьыбыт була. Ол кэллэ. Ийэм атын көрүүлээх этэ буллаа дии. Онтон кэлэн көҥүл ылбытым, онтон булана аныгыска хайын уже ийэбэр так буолланным уже билиминнейбин да. Оннук буолан хаалбыта. Шибайтык Миша оҕолору хөбүлүүр диэммин астына көрбүтүм. Билин хас оҕолооххутуй? Түөрт оҕолоох. Түөрт оҕолооххут. Хаһа кыһый, хаһа уолуй? Уолбут үрбэ биир астаах, үрбэккитин толор быйыл улахан кыыс он хэттэтин толбута. Быйыл. Улахан. Орто кыыспыт он биэстээх. Онно биир кыра кыстаахпыт, биир астаах. Ээ, кырачааннар. Сөрдөн иккибэр оҕоломмутум. 15 сыл буолан баран. Ээ. Олох маннык. Били дьиэ кэргэммит күнэ диэбит курдук. Барыгытын билигин түмэр киһи буола сырыттаҕа буолуо дии, кыра киһи. Если эрдэ оҕолор били тапталы ылар эрэ буллахтарына билин биэрэргэ үөрэнэ сылдьаллар. Олох атын эбит оннук. Улахан оҕолор. Улахан оҕолор. Бу атырыфтара наһаа киэҥ эбит дии. Да, бэйэлэри төрөппүт олохторун Улахан уолбут онтон. Ол время. Улахан уол хастаан били? Бибирдээх. Бибе биирдээх. Бибе биирбэр оҕоломмутум. Дьук оннук эбитти. Сиэн болон өп. Ол гынан баран улахатын сөп эбитти. Оннук көрдүк. Бэлэмҥит тотон эһээ боларгытыгар? Ох. Готов, всегда готов. Эһээ бээ диэбэт дьоннор олорор. Сэдэрдэрбит өлүн. Эбээ боларга. Эрдэ кыратык. То дьэ үөрэххитин бүтэрэн кэллигит, ханна үлэ-хамнас булан билигин ханна үлэлиигитий? Ата бүтэрэн баран кэлэн мин бастаан мэрия кирбитим үлэлии. Города Якутска. Дьокуускай куоракка хаста үлэлээбитим. Ата Люба бүтэрэн кэлэн баран Сахатранс. Сахатранснефтегаз специальностьпынан киирбитим анна. Производственно-техническое управление деңге. Оннан он хетте хыл үлэлээбитим. Пенсионер баласпытым. Махтанабын ол үлэбэр, коллегаларбар, көрөр балахаты привет. Ата билигин Михаил Саханичигаз тугугар финансовый отдел начальник буолан дии. Онно дьон онто манна 19 сыллаахха кирбитим, 2019 сыллаахха үлэҕэ кирбитим. Ол иннинэ бэйэм предприниматель курдук өдьүбүтүм алта ылыба. Ол предприниматель буоларбытыр эмиэ астарыылаах этэ. Дьигинэн эмиэ бааҥҥа илдьибитим. Ол иннинэ онтон хаддара оҕолорбут кыра оҕолор буллаа дьыл бириэмэ 12 сыллааҕа дии. Китинчэ 12 сыллаахха кыра оҕолордоохпут. Онно бырааһынньык тэрийээрнибит оҕолорбутугар төрөөбүт күнү. Ону ким эрэ ыҥыран били аниматор инди курдук ким да суох этэ Дьокуускайга олох Клоуннар бааллар этэ. Биир клоун бар этэ. Ону ыҥырбыппыт. Онно хадда хачча сөбүлээбэтэхпит. Онно хадда эрэ бу направление хамсаныахха наада диэн сөбүлээбиппит. Онно табаарыстарбытын кытта Люба подругатын кытта ол биир франшиза атыласпыттара. Аттан шоу профессора Николя диэн франшиза. Эксперименты Маннык по физике оҕолорго и химии диэн. научный эксперименнер маннык развлекательной форме диэн. Простойдук. Төрөөбүт күннэргэ, оскуолаларга, дьысааттарга тэрийэр. Олбуттар онтон хадда эрэ гынаммын миигин киллэрбиттэр онно. Бастаан кыратык туораттан көрөөдьүбүтүм, онтон бэйэм киирбитим, онтон онно уже оҕолору кытта алтыһарбын наһаа сөбүлүүр буоламмын, бэйэм онно киирэ албытым. Алта сылы быһа бэйэм онон дьарыктаммытым. Олин бары Николай диэн Ол время десанттар, оскуолалар олох бары билэллэр этэ. Бар оскуолаға кирдэххинэ биин уже. О, профессор Николай диэн. Онтон музей занимательных наук баар этэ диэсэ. Онтон эксперимент, маннык экспонаттар бааллар этэ. Туохха Азияҕа Палладиумҥа эмиэ турһайдьыппыт, онно эмиэ оҕо бөҕөтө кэлэр этэ. Онтон хайда эрэ дьиэ кэргэнин оччоҕуна араас эйгэҕэ бартыгар холонон көрөҕүт да? Аха, оттон ким Любовь бэйэҥ эмиэ те бу социальнай ситимҥэ блогтааххын, онно эн бу уйулҕаһыккын диэ уонна киһи хайдах эрэ бэйэтин көрдөнүөхтээх хас сааһыгар баҕар диэри диэн баар дии. Аха, бу манна эн туга тиэҥ этэ холобура бэйэни көрдөнүүгэ этиэ холобура идэ да өттүнэн буоллун. Үчүгэй вопрос. Инне булааны мин бэйэм опыппын этим, хэп. Бэйэм хайдах кыммыппыный? Биир бириэмэҕэ кыра кыыһым мин дьиэ кэргэммэр мотиватор курдук этим. Барыларын спортка хардынарым улахан уолбут улахан теннискэ сылдьар этэ, онтон улахан кыыс шахматтыыр этэ, чемпионка республики буолбута иккитэ, Дальнего Востока буолбута. Онтон кыра ол бириэмэҕэ кыра кыыспыт гимнастка этэ, эмиэ элбэх баай кыайыылардаах этэ. Аны барыларын чэ давайте кытаатын, кытаатын диэмин олох олох баран, барын, оҥорун инде курдук этинсэ. Онтон былаана өйдөөн көрбүтүм былаана кыра кыһым эппитэ кини үүрэр да легкая атлетикаҕа потом көспүтэ ону этэр ийэ бу ыарахан ээ үүрэр диэн ону эн бэйэн дьарыктаммаккын онно билбэккин онно маннык ирдиигин диир аны тукутан а кычыктаан бэйэм дьарыктаммат эбиппин ону бэйэбэр холобур буолуохпун баардым оҕолорбор манны не только били тылгынан эрэ буотах да а бэйэн холобургунан ону сүүрэ бардым Сүүрэ баран баран өйдөөтүм наһаа ыараханын дьиҥнээхтии. Ону кэлэн бараммын сразу марафон сүүрүөхпүн баарабын диэтим. Төрдүн 2 километр. Тренер буллум. Ону булана окей, тоҕус ыйынан сүүрүөххүн сөп диэтэ. Бу сентябрьга дебут хаҥа дьылга кэллим, онно сентябрьга уже московскай марафоҥҥа барыаххын сөп диэтэ. Пандемия бириэмэтэ бары дьиэҕэ олоробут, хайыыбыт да туох да гынар хо. Круто бардым, онно сүүрбүтүм дьиҥнээхтии. Сентябрьга 4 километры. Ол кантан спортивные игры народов Саха Тааттаттан эмиэ хүрбүтүм аныгыскы там сыл буолан баран. То есть олох чуть ли не профессиональный спортсмен буолаалым өйдөөтүм дьиҥнээхтии вот дьарыктанар диэн тугун, бириэмэ бээҕэр уурар диэн тугун. Ону бириэмэм тиийбэт этэ именно. Билин ийэлэргэ бириэмэлэрэ тиийбэттии оҕолоругар олороллор, там дьиэ кэргэннэригэр таттараллар. Ону булан мин көрбүтүм туу гынабын диэн күннээҕи бириэмэбин. Ону оказывается социальный били ситимҥэ элбэх пай бириэмэ барыырыйбын. Ону булан аламмын удаляйдан кастим. Бэбэр баһарыныы ылынаммын. Уонна хассырда биэстэн тураммын сүүрэ барар болдум. Хассырда эрэ түтүөр бириэмэлээх айппин диэнмин өйдөөн көрдүм. Вот онну кынаммын дьиҥнээхтии оҕолорбор холобур болдум. Онтон хин улааттылар уонна кинилэри кытта бириэмэ таараарындабын. Курдук. Олох бириэмэм барыта кинилэргэ этэ. Үлэлиибин онно дьиэбэр кэлэммин уруок аахсабын, там дьиэ хомуйабын, там ас астыыбын былаа диэн. Хана да дьаппын, туохтан дьарыгым суох. Ону оҕолорум эттилэр, айкада биһиттэн отстань диэтилэр. Уже улааппыттар. Аха, улааппыттар. Кэргэним эмиэ хайан туу да гынарын суохта. Бэйэм баран тугу эрэ дьарыктан эрэ. Мин бэйэм эмиэ гыныахпын баарар былаам диир хэ. Она хайа эс үчүгэйин добби свободен диэтим. Онно ол хүрэ бардаҕым диэбит да холобура. Онно бэйэбэр эмиэ дьарык буламмын ити психология түтүөр барбытым да оҕолорбун үчүгдүк өйдүөхпүн баҕараммын. Холобура биһи иитиибиттэн биһи Сэбиэскэй Союз кэнниттэн оҕолор буоллахпыт дии. Ону төрөппүттэрбитигэр, бэйэбитигэр элбэх кутталлар бааллар. Бэйэм травмалар бааллар диэн өйдүүбүн. Ону оҕолорбор атын буолуон баҕарабын. Ол гынан баран была өйдөөбөппүн хайда оннук оҥоруохха сөбүн, ол бириэмэ специалистэрин наһаа маннык туох ботахтар этэ. Эн эн иитиллииҥ атын, билиҥҥи оҕолор олох атыттар. Олох атыттар. Кыра кыыһым наар миигин олох кыһырдар этэ. Хаттах да өйдөөбөт этим, хайдах кини хөпкө иитиэхпин хөбүн диэн тириэрдэр гына, өйдөтөр гына, ону ону наар били күүспүнэн хайыһытыыр этим. Онтон ол үөрэнэ бардым, онно былаана олох хараҕым арылынна. Олох атын эбит. Атын эбит. Киһи иитиитэ, били маннык именно үөрэх биэрээһин, ас аһатааһын, дьиэ биэрээһин иин буотах эбит. Олох атын били бэйэн билиигин биэрэр диэн, бэйэн өйгүнэн санааҕынан сайыннарар диэн олох били күүстээх үлэ наада эбит онно. Аха, кыратык оттон хэгэтэн көрдөххүнэ дьэ хайдах эбитий? Хайдах эбитий да? Эппиэтинэс били бэйэҕэр мин кинини былаана холобура наар күүспүнэн били маннык ты должна диэн была диэ. Биһитини үөрэппиттэрэ дии. Мин үөрэниэхтээхпин, мин бэйэм там бэйэбин көрүнэр буолуохтаахпын, чэ барыта короче должна. Онтон бэйэм туу баҕарабын диэн. Ону билбэппин. Онтон ити бэйэм үөрэнэн бараммын, сайдан бараммын бэйэбэр элбэх баа эппиэти буллум. Онно ол сүүрэ бардым да, коуч турдары оҥорор буолбутум, сүүрүү тренерэ боллум, өссө онно үөрэнним тренергэ. Онтон булаҕына ити психолог, коуч буолбутум бэйэм. Коуч. Коуч сен тугуй? Коуч диэн тренер по раскрытию потенциала диэн. То есть сыал туруорарга үөрэтэр. Например, киһи былаана тугу эрэ оҥоруон баҕарар, онно били тугу эрэ мэһэйдэр тахсаллар дии, ол иһин уларыппат тугудаҕын. Ону мин түрдүн хааспар үлэбиттэн бардым, ити уон сэттэ сыл үлэлээбитим диэтин дии. Аха, уонна былаана бэйэм бэйэбэр олохпун хаҥаттан оҥоһуннум. Хаҥа үлэлэнним, хаҥа дьарыктанным, хаҥа оҕолоннум диигин да. Кэргэммин кытта эмиэ бу сыһыан өттүтүгэр ыныртык өйдөһөр буолбуппут. Чылытахан улахан трансформация. Онтуката эмиэ ыарахан. Мээнэ маннык. Маннык ааспат. Холобура, дьиэ кэргэн икки буоллаххыт дии, холобура, ону буоллаҕына, бэйэҕиҥ эрэ буолбакка бу тулалыыр эйгэҕин, оҕолоргун, кэргэҥҥин ону эмиэ тэбис-тэҥҥэ уларыйыы барыахтарын наада дии. Оннук уларыйыы бииргэ барыан наада. Тоҕо диэтэххинэ, бэйэтигэр аһара бардаҕына, бу примерно Перекос буолар дии. Кини бэйэтэ уларыйар, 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 ону эмиэ жол кыраҕа аһара эмоциональный кыс бардын бардын аһаҕас буоллаҕына көрдөрө дьэр. Ону миэхэ кэлэн этэр бу ийэбит хайдах буолбутуй диир. Инник буолбатах этэ бутта диир. Олох атыннык ирдиир этэ билин олох атын ирдиир булаалла диир. Ити кини буолбатах диир. Ийэм ийэм буолбатах этэ диир. Эмиэ өр баа инник итэҕэйбэтэҕэ. Онтон им бир инник ыарахаттары баран өйдөөн буоллаҕына биирдэрэ уларыйыы болар. Онтон уже мен эмиэ уларыйыы Аан хайдах ылынныҥ оттон? Миэхэ эмиэ ыарахан этэ бастаан хаддар эмиэ Палки в колеса туруора. Кини соҕу үөрэннэҕэ дии холобура аадьо хардылаан тиийдэҕэ дии. Бастаан били маннык хомуйар буллаайы кыргыттара хомуйан тугу хайыр Турдар оҥорор. Турдар оҥорор бээтиэр дьиэтигэр ыҥырар эмиэ маннык бээтэ Бастаан хаддара өйдөөбөт курдук түгэн баар этэ да? Бар буллаайым бастаан туох бу Сүсүлэрэ мин дьиэбэр дьаллар. Шабаш ыҥыраллар индирэ. Кыырсан кыырсар этибит ол бириэмэ эмиэ ыарахан этэ. Онтон эмиэ токуйдаан көрбүтүм онтон уже. Ата бу уларыйа турар дии кини. Ата мин баар мин испэр туох эрэ баара буолла дии. Кинини ылыммат. Мин аха. Олин бэйэм өттүбэр эмиэ үлэлээн киирэн бардым. Ол онно үлэлээн бараммын биирдэ өйдөөбүтүм. Баар эбиттэн затыктан баллар эмиэ үлэлэһиэххэ наада диэн. Үлэлэһэммит уже сыамыт уларыйаалла сразу. Улаалла. А ону оҕолорбут көрөннөр эмиэ уларыйааллар оҕолорбут. Олох чугас булааллар бары. Аты эн бэйэҕин уларытаргар ити эмиэ бу любовь эппитин курдук сыал туруоруута Оннук буллаай сыал туруор. Мин сыалым диэн Любаны көрөр буллаам дии. Уларыйбыт диэн ону хадар тэсэн эрэбит диэн мин хайаабытым. Бу семьябытын Кини көрүүтэ атын, эн көрүүҥ атын курдук буолан хаалар. Хадара холбуохха наада диэммин сыл туруммутум. Онно уларыйыы барбыта онно Ону ол процеһыгар уже көрөммүн уже бэйэм билээн дальше Бу үйэ уларыйыыта дуу, элэбэтэр хайдах ту? Уйулҕа итиннэ элбэҕи оруолу ылар. Саас уларыйыыта биһи били чордун хааспытыгар киирдэхпит Ол онно кризис среднего возраста диэн баар. Онно была оҕолор улааталлар. Онно синдром опустевшего гнезда эмиэ була сылдьыбыта. Тоҕо эттэххэ уолбут бараалла, Севастопольга студенный. Кыыспыт была кампуска киирэн хаалла, биир эрэ оҕолоох хаалан хааллыбыт. Эмиэ бэйэ-бэйэбитин кытта хаҥаттан билсиэхпитин наада. Били урут наар оҕоҕо сылдьаҕын была түбэн. Бэйэ-бэйэҕин көрбөккүн. Оҕо түбүгэр сылдьар Оҕо түбүгэр сылдьаҕын. Онно буллаҕына бириэмэ эмиэ уларыйа турар. Дии. Онно буллаҕына оҕолорун эмиэ хаҥа этапка тахсан истэхтэринэ эмиэ хаҥа быраабыла наада. Ол иһин барыта уларыйа турар, барыта хамсыы турар. Вообще дьиэ кэргэн диэн оннук батта дии. Барыта наар уларыйдаҕына эн онно адаптируйса гыныаххын наада. Сылай уларыйыы буолан иһэр. Мин ачы Мин ачы ритуаллардаахпыт диэн на. Туох туох туохтааххытый? Үллэстэҕит да карата. Карата үллэстиэхпит хас киһи маны күлэбиттэн кэллэхпинэ обязательном порядке кэргэммин кытта иккиэн оҕолорбутун хааллараммыт маны кыратык күлэдиибит тахаммыт таһарда. Чаһына дьиэ оҕолоробут. Чаһына чаһына секторга олоробут олим маны кыратык хаамсабыт биир чаас курдук хаамсабыт ол хаамсыыбытыгар кэпсэтэбит бэйэбитин аһаҕастык кэпсэтэбит. Күннээҕи түбүк, түмүк курдук оҥостоҕут. Оҥостобут, аха. Ол эрэ буотах. Дьоннор ол туһунан кэстэллэр дии. Оҕолор хайдахтарын, бүгүн туох буолбута. Онтон биһи ис санаабытын кэстэбит. Сыал туруорабыт, тугу гынарбытын, ханна барарбытын. Били ханнык этаба вообще маннык олохпутугар мин тугу чувствую да бу маннык например бу манна оҥор сылдьабын ол онно там туох эрэ табыллыбат хайаабат ону үллэстэбит аһаҕастык или там тугу эрэ бииргэ оҥоруохпутун баҕардахпытына например биир тыл булбаппыт ону тахсан кэпсэтиибитигэр вот хааман иһэн наһаа үчүгдүк киирэн хаалар бэйэ-бэйэбитин тылларбыт иккиэммитигэр киирэр Андре би дьиэбитигэр олороммут анны катаан кэпсэппэппит. Тоти ханнык кэмҥэ хайдах кэмҥэ кэпсэтэртэн бу боппуруоһу баһарартан элбэх тутулуктаах дииллэр дии. Холобур ол хаама сылдьар кэмҥитигэр олох атын эйгэ буоллаҕа дии. Олох атын эйгэ. Бэйэбит эрэ баарбыт, холобура да бытаара сылдьабыт, да маннык туох да мэһэйдээбэт. Ыраас салгын. Үчүгдүк ылынар онно. Ыарахан моменнар кэпсэтэр. Үлэ чааһын кэнтэн холобур кэлэн бараҥын хадьар карта хынньана таарыйайын хытан ылбаккын иһин булаада. Олох туһунан кэпсэтэ. Туруран дьэ бараллар диэкин. Чааны секторга олорор буламын ким бир хатаан маннык бииргэ олорбоккун сайын иин. Кыһын баар олоруохха инди. Айын баас үлэ элбэх болан. Үлэ хамнас элбэх. Үлэ хамнас элбэх. Онтон маннык уже ритуал булаабыт маннык бастаан. Хайыр этим, ыраргатар этим. Барбаппын ини, ылайдым иин диир этим. Онтон биирдэ бардым, иккистээн бардым, үһүстээн бардым, уже үчүгэй баабыт. Онно маннык кэпсэтэн баран, наоборот, чэпчээн кэлээ. Ылайбытын ахан хал. Ылайбытын барда, умнан кээһэн бардым. Бары баһарматах вопростаргын иин онно бартын хайыгын булаа ди кэпсэтэн кээһэҕин. Иккиспитин эмиэ олор олорбутун хаалларан эмиэ бэйэбит тахаммыт ынньанабыт иккиэн киниэхэ сылдьабыт, театрга сылдьабыт, рестораннарга сылдьабыт эмиэ. Бэйэбитин ынньанабыт Оччотугар бу кэргэннии дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр элбэх бириэмэни аныахтарын наада уонна аһаҕастык кэпсэтиэхтэрин наада. Оннук. Ону маннык биһи дьиэ кэргэн иккиэн оҥордохпут дии. Эр киһи уонна дьахтар быһыытынан дии. Ол иһин биһи бэйэ-бэйэбитигэр бириэмэ ууруохтаахпыт диэн. Оҕолорбут оҕолорбут диэн бааллар, конечно, да, кинилэр бир внимание ылаллар. Онтон биһи бэйэ-бэйэбитигэр хуох буолан халыахпытын сөп. Ол иһин онно фокустанан тураммыт бириэмэ уурабыт. Аан бастаан оттон бу Гороховтар дьиэ кэргэттэр дьиэ кэргэттэрэ холобур билсиһэргитигэр олох атын дьон буолуоххут Эдэрдэр. Эдэрдэр. Олох атын. Билигин тэннээн көрдөххүтүнэ олох Хайдахтар этэй дьэ эдэр Гороховтар? Ваа, Аһарын наивныйдар Үс сыллаахха диэкити. Итинчэ икки сыллаахха билсэрбитир, үс сыллаахха уже дьиэ кэргэн буллахпыт те. Онно көрдөхө олох наивный оҕолор буллахпыт те. Кыра оҕолор, олоҕу билбэт оҕолор, только ханаабытыгар олох бартын билэр курдук эдибит. Бин үөһэттэн көрдөхөнө олох кыра оҕолор оҕолор. Ото сыһыан өттүгэр любовь хайдах этэй билигин бу уйулҕаһыт буолан ороҥҥун көрдөххүнэ кэннигин көрөр буоллаҕын дии. Оо, дьэнник гымматахпыт диэн дуу эбэтэр хим биир итини ааспыт киһи бу сайдыыга үктэнэр дуу? Аа, мин олоххо көрүүм диэн иннэ бэйэм философиялаахпын хэп туох диэн туох буолбута барыта эн бу билиин Билиҥҥигэр көмөлөспүт диэн хэп то есть барыта эйиэхэ наилучшим образом буолбут диэн хаһан даҕаны туох эрэ зря буолбут там сыыһа оҥорбут буоллаххына мин элбэх сыыһа оҥордоҕум диэ оҕо иитиитигэр элбэх сыыһа оҥорбутум сыһыан өттүтүгэр элбэх сыыһа оҥорбутум наһаа кытаанах этим били маннык күстээх чүчүлэр бар буолаллар да оннук курдук барытын бэйэм билэбин бэйэм оҥоробун бэйэм хатыыбын диэбит курдук этим онтукайбын барытын ылынабын туох да диэн онно кэмсинии да суох бэйэни буруйданыы да суох Үчүгэй өрүтүн ылаҕын буллаа дьэ. Мне можно быть такой ден. Мне так, это, ол эмиэ мин чаастарым была де. Ол гынан баран ол чаастарбын кытта билин үлэлэһэбин. Мин бир боруобалаан көрбүт курдук буолар, түбүк курдук оҥостор буоллаҕын дии. Итинник гыммыт эбиппин, онтон билигин инник гыммытым сыыһа эбитээ диэн Ди? Сыа буотах, барта хөп диэн. Сыа диэн хуох диэн. Отон онтукайгын түмүктээн көрөҥҥүн қадары уларыйыга хаамар курдук буоллаҕын дии. Тука бут үчүгэй де, тука өссө үчүгэй булун баҕар. Ото бут үчүгэй де диэн. Оҕоломмутун эмиэ холуу төрүт буолбут буолун сөп буоллаҕа дии. Төрдөҥҥүн ааһан бараҥҥын. Оннук аха. Олох атын хараххынан уонна атын өйгүнэн хаанан бирин иитэр буоллаҕын. Оннук аха. Урут барыта оҕолорго олох бириэмэм барыта ин была билин этэбин. Мин Оҕо эрэ көрүөхпүн баҕарбаппын, бэйэм эмиэ дьарыктаныахпын баарабын, бэйэм эмиэ олохтоох буолуохпун баара. Ону билин туохтар барыта бааллар батта дии, роботтар, филиппинкалар, нянялар индия курдук. Ол онон барытынан кыдьык туһаныахха сөп. Сөптөөхтүк. Киһи күннээҕи олоҕун чэпчэтэр курдук буоллахтара дии. Онтон ити оҕолонон баран эмиэ то киһи этэ-сиинэ өйө-санаата эмиэ хадэр уларыйар курдук диэн туга тиэҥ этэйэн эт-хаан өттүнэн. Итиннэ буллаҕына киһи оҕолонноҕуна иһин биир кэҥиир дии саныыбын. Оҕо кэллэҕинэ били маннык хаччы хуох буолар им буотах холобура. Или там элбэх түбүк им буотах. Холобура наоборот били үөрүүн элбиир, бэйэн возможноһын улаатар, хаччын элбиир, барыта барыта эйиэхэ кэлэр дии саныыбын мин. Оннук диэн били оҕо кэлбитигэр эйиэхэ тэҥинэн барыта бэриллэр дии саныыбын. Онон бэйэн сөптөөхтүк туһанаҥҥын, ото вообще бэйэн оҕону көрөҥҥүн уонна бэйэҕэр сүрэххин өссө арыйар былаан диэ. Сүрэххин өссө арыйдаххына өссө элбэх дьоҥҥо арыллаҕын, оччоҕуна өссө элбэх возможность эмиэ ылаҕын. Барыта дьонтон кэлэр дии. Ол оннук диэн оҕо кэлиитэ диэн наһаа улахан били дар дии саныыбын. Мээнэҕэ буолбат. Элбэх баай дьон хатаан оҕоломмоттор игин дии. Билигин кэлбититтэн Михаил оттон хайдах аҕаҕыный? Да. Мин оҕолору наһаа үлүбүн. Наһаа үлүбүн, атаахтатабын ахай. Онтон кыргыттары Ийэлэрэ һымнаҕа Ийэлэрэ кытаанах, сымнаҕас. Тука уолбар кытаанах хостук хайыбын. Уолу уол Уолу уол курдук иитэбин. Ата кыргыттар атаахтыыллар, конечно. Дво маны тэлгэһэбитин иин барытын кини маннык оҕолорго диэн анаан оҥорбутун дии. Пандемия болбу приметер туһанаммыт долбуурбутун хайаапыт, оҥостубуппут үчүгэйдик. Билин оҕолор спокойно таханнар сынньанар гына. Аннар били Ханна эрэ атын эргэ баран сынньамматтарын гына дьиэлэрэ эргэ сынньанар курдук. Урут урут биһи үлэлиир этиппэтэ дьиэ таһыгар дии. А кинилэр наоборот кэлэ сынньаналлар. Онно теннис бар, батут бар, детская площадка бар, барыта бар, короче. Беседка бар. Беседка бар. Айыҥҥы дьиэ бар, ханна бар. Адамнар сынньаныахтара. Антон оҕо иитиитигэр дьэ түбүк курдук оҥостон бараҥҥыт туох бээҕитигэр бу мантыката сөптөөҕүбүт диэн туспа көрүүлэннигитий оҕо иитиитигэр? Миэхэ маннык диэн баар. Хас биирдии кэлбит оҕо бэйэтэ суоллаах диэн. Эн кинини бэйэн баҕараргынан, бэйэн суолгунан ыытарын сыыһа диэн. Ол ата былааны кини бэйэтэ бу дууһата бу дойдуга кэлэн туох эрэ бэйэтэ задачалардаах, бэйэтэ туох эрэ потенциаллаах. Ону биһи киниттэн ыйытан, кинини маннык арыйан эрэ биэриэхпитин сөп диэн. Бэйэбит баҕарбыппытын онно укпакка, бэйэбит баҕарбытын ирдээбэккэ, а именно кини аттытыгар сылдьан, кинини арылларыгар көмөлөһөр буолан чугас киһи буолуохха наада диэн. Потому что биһи оҕолорбут хин биир бириэмэҕэ кэлэллэр былаа дии. Улаатан баран баран хаалыахтара, хин биир бэйэбит хаалыахпыт дии. Онно хин биир биһиэннэрэ буотах диэн. Кинилэр туспалар диэн. Улассык. Улассык. Да, улассык. Оннук курдук көрүлэр. Ону бэйэ-бэйэлэригэр олох атын-атын уйулҕалаах, атын-атын көрүүлээх оҕолор буоллахтара дии. Хайдах тоҥураата хин бир бэйэлэрин суолларынан барыахтара. Ол иһин вот контрольгун иин тохтот диэн. Били маннык требуйдургун хайыр кинилэр өйдүү хатаа диэн. Тугу этэ хатыылларын, кинилэр истэ хатаа диэн. Ото тек хасара сааһыттан диэн, эбэтэр олох кыра эрдэхтэриттэн кинилэр баҕаларынан да баҕаларынан буотах бир граница туруораҕын. Ол гынан баран эн кинилэр истэ хатыгын, өйдүү хатыгын. Дьиннээхти истэ хатыгын маннык ааха бээн эппиккинэн маннык киллэр хатаабаккын. Шүй баайы Шүй баайы сүбэлэри дьэһиттибит. Гороховтарга биһиги махтанабыт. Шүй баайтык бу курдук сырдыгынан хыдьаайа сылдьыҥ. Дьиэ кэргэҥҥэ дөссү даҕаны бу курдук чэчирии турдун, тэҥҥэ сайда турун, элбэххэ дьулуһа туруҥ диэммит этиэтибит. Онтон кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт, Любовь уонна Михаил. Бу курдук отто тапталга өссө даҕаны арыллан иһин, уоннаттан дьиэ кэргэҥҥит эйэлээх, дьоллоох буолун. Ити курдук биһиги дьэ бүгүҥҥү эйгэ биэриибит түмүктэнэр. Дьиэтигэр, уотугар табыллар киһи үлэтигэр санаата даҕаны кэлэн үлэлиир, элбэҕи айар-тутар даҕаны, араас эйгэҕэ ситиһиилэнэр даҕаны. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги биэриибит түмүктэнэр. Хаһан баҕарар эһиги тыылгыт бөҕө буоллун диибит, таптыыр дьоҥҥут, дьиэ кэргэҥҥит саҥаттан саҥа үктэллэри дабайа кынаттыы турдуннар. Көрсүөххэ диэри күн доҕоттор.